Tiapatukire pa galimoto azidutsa ndithu. Galimoto zikubwera zambiri. Amayi ndi abambo, malo ano pali akuluakulu ambiri a zipani za mu Tonse Alliance, ambiri akuluakulu a UTM, MCP, PP komanso zipani zina zonse mu Tonse Alliance ali malo ano. Galimoto zomwe wakwera president wa MCP amene akutsogolera Tonse Alliance, amayi ndi abambo, ndi zimene zikubwera ku mtundako, maso kunsewu, maso kunsewu, zikufika ndithu malo ano. Galimoto zimenezo kufika pano pa 23. Kufika ndithu malo ano Dr. Lazarus Chakwera, amayi ndi abambo, akufika a president amene mkuja lino akhale president wa dziko la Malawi. Tisuntheko mbuyo chonde, tisuntheko mbuyo kuti galimoto zidutse. Tisunthe mbuyo, tisunthe mbuyo. Akuluakulu nonse a MCP, UTM komanso PP muyandikire pamenepa, galimoto zidutse ndithu, zidutse ndithu galimoto. A Deputy Secretary General a chipani cha PP, galimoto zidutse ndithu, galimoto zidutse. Amayi ndi abambo, galimoto zidutse, zidutse ndithu, zidutse galimoto zimenezo pamene Dr. Lazarus Chakwera akufika malo ano. Amayi ndi abambo, Dr. Lazarus Chakwera akufika kuno ku Area 23. Tikuwalandira Chakwera ndi manja awiri. Yapatukire galimoto idutseko, galimoto idutseko, galimoto idutseko. Kufika ndithu malo ano Right Honorable Dr. Lazarus Chakwera, omwe sali wokha yayi, ayenda ndi a First Lady Mama Monica Chakwera. Ndi amenewo ndithu akufika president malo ano. Amayi ndi abambo, akufika malo ano, akufika malo ano Dr. Lazarus Chakwera, kufika kuno ku Area 23 ku Lilongwe South East Constituency, kufika ndithu malo ano. Galimoto idutseko yaolemekezeka a Sosten Gwengwe, idutseko. Na amenewo ndithu atuluka pamwamba pa galimoto kumbuyoko. Ipatukireni galimoto idutse yaolemekezeka Gwengwe, idutse ndithu, idutse, idutse, idutse galimoto imeneyo. Amayi ndi abambo, amayi ndi abambo, Dr. Lazarus Chakwera akufika pano, alandiridwa ndi machama Malawi Congress Party komanso Uthenga komanso akuluakulu a chipani cha PP amene ali malo ano, komanso a MP a constituency ino, Honorable Ulemu Msina, amene ali Daliso malo ano, komanso makhansala a constituency ino amene ali malo ano. Amayi ndi abambo, president akutsika galimoto yawo. Manja mama, manja mama, manja mama, kufika ndithu malo ano. Amene ndithu afika. Taombera Chakwera Chilima, Chakwera Chilima, Chakwera Chilima, Chakwera Chilima, Chakwera Chilima, Chakwera Chilima. Zikomo, zikomo. Tichita kwacha wamphamvu. Kwacha, kwacha! UTM, UTM inyamuke! PP ndipereke ulemu kwa inuyo Dr. Lazarus Chakwera, amene mkuja uno mukhala president wa dziko la Malawi. Ulemu wanu. Komanso ulemu kwa First Lady Mama Monica Chakwera, amene ndi mayi wafuko posachedwapa. Akuluakulu onse a chipani cha Malawi Congress Party, UTM, PP ndi zipani zonse za mu Tonse Alliance. Bwana President, ndipemphe amene ayankhule malo ano, mutisamalire nthawi, 2 minutes, pepani. Kwacha! Ndipemphe a group akulembesa abwere pano alandire msonkhano. Tombe m'manja mwagogo. Olemekezeka apresident athu Lazarus Chakwera, MP, malichero chairman onse amene mubwere pano mwachidwe chaku, nthawi ndiyochepa. Amayi nabambo, apresident 3 masukani, anthu onsewa akudikira inu kuti pa 23, 24 pano dziko lino ngokusimikizirani mkati ino kuno kukano chabwino kwambiri, ndipo tisinasankhule simolakwika. Sindichedwa chifukwa chakuti msonkhano ukakhala kutsogoloku, koma tikuyambikani kubwera kwanu masukani mwalangula anthu awa, popeza anthu akudikira inuyo. Zikomo, bwana. Zikomo kwambiri. Taombere m'manja gogo, taombere m'manja. Zikomo kwambiri, bwana President. Nthawi ino ndidzutse mwana wanu, Honorable Ulemu Msungama, MP, kuti atiyankhule kuno ku 23. Kwacha! UTM! PP! Roduko! Muyabula mitego! Osapinga pinga! Ino ino! Zikomo kwambiri, zikomo. Mwapaderadera, bwana, tikulandireni kuno ku Area 23, komanso ena nonse amene mwaperekeza bwana. Chifukwa cha nthawi, bwana, ndifuna ndikutsimikizireni, tikuyamika kuti mwabwera kuno, mwadutsa kwathu kuno. Olo munakakhala kuti simunabwere, bwana, kuno voti ndi yanu. Ikanakhala bawo, bwana, tikananena kuti mwadya nyumba ndi nkhomwe yomaliza. Ndinamva kuti ayi, kwakuti sasunga kape, even 23 sisunga kape. Inu bwana, mtima wanu mungokhazikitsa m'malo, tikufuna tikupatseni voti 99.99%, ngati masama amatheka choncho. Bwana, mawu anga munga ndanena kuti si ambiri, kunena kuti ndingokulandirani, kukutsimikizirani kunena kuti anthu akuno mmene anakuberani muja amamva kuwawa. Monga mukudziwa bwana kuti voti imene ine ndinalowera kupita ku parliament ndinachita kulowanso chifukwa anandibera, ndipo inu ndi amene munandituma ku khoti kunena kuti mtundu wa Malawi kuti udziwe kuti voti amabera. Iwe pita kutsogolo, ndipanga china chilichonse mpaka ndipite ku khoti, mpaka mlandu umene uwine. Bwana, ndaona atakuberani voti munachita chimodzimodzi. Ndikutsimikizireni kuti bwana, pafika pachiwiri pano mmene zidzali 10 minutes past 10 usiku, uli president wa dziko la Malawi. Chifukwa cha nthawi bwana, mundilole ndithere pamenepa. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri bwana, mwatilemekeza, mwatisula nkhwangwa kumsana. Zikomo bwana. Taombere manja MP wathu, taombere manja. Kwacha! UTM! Bwana President, ndapemphe tsopano a regional governor chipani cha UTM, Honorable Samson Mitenga, kuti ndi amene atilankhule komanso akudzutseni kuti muyankhule kwa anthu amene asonkhana malo ano. Honorable Mitenga, sir. Dzanja pamwamba, dzanja losonyeza kuti Pitala wabwera ndi Gertrude, akupakira ku State House kuti mwini wake akukalowa kumeneko. Kwacha! Kwacha! UTM! UTM! PP! PP! Viva freedom! Viva! Viva Freedom Party! Viva! Ulemu inu a president a dziko lino kuyambira pachiwiri, komanso a first lady athu, simungafane ndi zina zija, kutalitali, kutalitali. Ulemu wanu. Akuluakulu onse muli pano, a regional chairman Bambo Chilondola, komanso a provincial chairman Bambo Phukira amene muli pano kuchokera ku PP, a director amayi Maimituka, amayi Kaleme ndi onse ma MP muli pano, ine sindiyankhula zambiri bwana. Ndingonena kuti takulandirani kuno ku 23. Kuno muli pafupi ndi kunyumba kumene mukukalowa pamene Pitala awonjezera. Amalawi sali kuwayesa ndipo takonzeka. Olo mutu utipweteka, ukatiperekera pa laini kuti ndikuvotereni. Ndisakunena ndi nthawi anakulena nthuwa nthawi yanu. Your Excellency, thank you so much. Kwacha! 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 UTM! UTM! PP! PP! Abale anga, mmene tanena chochimu, tangotchulapo zipani zitatu zokha, koma mu mgwirizano wa Tonse tilipo zipani 9. Pamwamba pa zipani zimenezi pali mabungwe enanso monga lija atsogolera Timothy Mtambo. Tonse tikuyendera limodzi. Mgwirizano uwu ngwabwino. A ine ndi achilima tatsimikiza kuti Malawi wogwirizana akhoza kutukuka mwa msanga. Ndi amfumu mwatilandira pano, atsogoleri a zipani ku region, amitenga, achilondola, komanso azimayi mulipo mpano, akalebe ametuka, ma MP amene mwakhalanso kumlimbikitsa Msungama. Msungama uyutu adangokhala ngati mprofeti, chifukwa zimene iye adaonetsa kuno kuti umakhoza kupita ku khoti kukapambana, ulendo wina wonkudza wina, ndiye kuti zulosera lachiwiri. Nanga munamva kuti kukhoti adagamula kuti ndikavotenso? Munkatsatira nkhani imene ija? Ndiye kuti mukavota ino. Angati muli ndi ziphaso zovotera pano? Ndiye mukavotera nda inu? Mukavotera nda inu? Mukavotera nda? Tsono Chakwerayo akuima ndi Chilima, cholinga chake nchakuti achinyamata mukuzunzika inu, usowa zochita, usowa zintchito, mabizinesi osayenda, maluzi tsiku tsiku, inuyo tikupatseni mpamba woyambira zoti aluso mtukuke. Komanso azimayiwa akuvutika kwambiri kuyesetsa kuti apeze kangachepe mtawuni muno. Tikhala bwanji? Bwana, tiwadyetsanji? Tifuna nawonso akhale ndi mwayi wopeza ndalama zochitira mabizinesi awo. Nabwera mochedwa pano chifukwa anachita dala kuti nkazungulire uku kumene msewu suli bwino, ndi cholinga chakuti ndidziwe kuti nunso mmazunzika mukamakwera mabasiwo kuti mpite mtawunimo. Komatu mudziwe ichi, kuti constituency ino ndi constituency kumene kumakhala president. Nanga zudziwika kuti amakhala kwamkuno president? Zimezi zofunika kukonza. Bana okondedwa, mumavutika inu, mudziwe kuti bizinesi ikuvutani, koma makolo kumudzi amaonanso kwa inu kuti mwagule fetereza, koma fetereza kudula kwambiri. Ife tifuna tithandize kumudzi kuja kuti makolonso apeze fetereza wochipa mtengo, 4000 ngati basi. Wena vati ufuna kuonera zimene tikukamba ndi anthu ife, chifukwa choti mwazilandira mokondwera, akuti ayi, ife titsitsa 5000, koma akukamba betu zijazi za FISP zija, akukamba za anthu owerengeka. Ife tikuti titsitsa mtengo kwa aliyense. Komanso ngati akuvomereza kuti akhoza kutsitsa, ndiye kuti wakhala akubera Amalawi nthawi yonseyi. Chifukwa chake chitukuko chakanika kwathu kuno, chifukwa chofuna kuti wochepa ndi azilemera koma ambiri tizizunzika. Ife tisintha zimenezi. Ife tikufuna kuti capital city ndi mizinda ina yonse, matawuni, ngakhalenso matawuni akumidzi, tiyambe kumanga nyumba zapamwamba, smart cities, kuti nyumba zimenezi magetsi akhalepo, madzi akhalepo, komanso zofolera bwino. Zimenezi nzofunika kuti Mmalawi aliyense akhalepo. Wakati mkaike magetsi, osatinso mwayambe mwalipira ayi, koma muzilipira magetsi atabwera. Kodi tikugwirizana nkhani imeneyi? Aunuza kuti ayi, tikadayenda kati ena president, koma ndinafuna nditacheza ndinuyo kani. Tsono tsiku lina tidzachitubwera pano, koma lachiwiriri titakonzeka. Tsono kuti zikonzeke, ndiye kuti inuyo lachiwiriri mukavote. Bana, nanga simwati muli nacho chovotera? Mwatsimikiza okamvotera? Chifukwa tonse tikuvutikira limodzi, koma tifuna tonse tikavote kuti tonse tiyambumanga Malawi watsopano, Malawi wokomera tonse. Na tonse irungwa bwino chifukwa monse. Muli mtonse mmenemu. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri, zikomo.